Di Indonesia ada dua jenis burung yang tidak mengerami telurnya, yaitu burung malio dan burung gosong. Burung malio mengubur telurnya dalam pasir vulkanik yang hangat. Burung gosong mengubur telurnya di dalam dedaunan busuk yang hangat. Anak-anak burung yang menetas segera keluar dari dalam gundukan tanah dan berlari masuk ke hutan. Burung malio hidup di Pulau Sulawesi, adapun burung gosong terdapat di Pulau Maluku. Mereka menggali lubang dan mengubur telurnya dengan pasir, dengan tujuan agar panas matahari pada siang hari dapat menghangatkan pasir sehingga telur-telur tersebut dapat menetas.